Welcome to the Speak in Love channel. We are here to help Thai people learn English through concise and accurate video lessons. บทเรียนวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับใบรับรองออนไลน์เป็นภาษาอังกฤษ Today's lesson is on online certificates in English. เกียรติบัตรออนไลน์ภาษาอังกฤษ Online certificate in English. Online certificate in English. Let's look at some popular online certificates in English. โภชนาการและการปรุงอาหารเกียรติบัตร Nutrition and cooking certificate. Nutrition and cooking certificate. จิตวิทยาเบื้องต้นเกียรติบัตร Introduction to psychology certificate. Introduction to psychology certificate. ใบรับรองวิทยาศาสตร์ข้อมูล Data science certificate. Data science certificate. การรับรองการจัดการโครงการ Project management certificate. Project management certificate. ใบรับรองการบัญชี Accounting certificate. Accounting certificate. ใบรับรองแพทย์ Medical certificate. Medical certificate. Thank you for watching. Don't forget to subscribe to our channel. Have a great day.